Леден социјални проблем, за ме глејка наредим феномен. То бокла по вету, до себе уседу, до ме погледу. До се оте траве, ноч небо заведу. Шика, шија, домача, домачија. Так ме си набијам, клуче полиција. Клик за мътка, и сина опјукује и спрашује закај си син животу ни чује. Боже, зашто животуjem kad se mogu boljim putem? Bože, daj mati znati da je čujem. Znam da plačeš, a šta je duje? Izabro sa 5 minuta ulice, pa šta bude neka bude. Zato molim te ne zovi me, ne mogu mijenjat svijet kad se svijet boji promjene. Bože, ne smatraj me dobrome, Bože, znaš kako ti je kod me. Trebam jedan broj, 1107. Ovde rođen, ovde sretan. Čale, znaj da te poštujem, a stani malo, dosta je. Možda ćeš jednog dana znati da ne mogu vrijeme vratit i da imam ljubav prema tvatu. Jevo mater, da to shvati. Stani za sekundu u moje misli. Ja sam tvoja krv i ti si moja krv, ali nismo isti. Bože, ja ću živit kako želim živit i toga se ne stidim, zato ne smatraj me krivim. To je onaj film, to je onih 5 minuta za koji živim. Bože, molim te izvini si, ja moje ime, moje rime iz 1107, ponosim se time. I ovde ćeš me naći, sine. Ovde ćeš me naći, sine. Ovde ćeš me naći, sine.